Kitai betemu baru enggau cerpen angkat ari pengelemi ba tusun iya ketiga. Dua bulan pengudah nya, pagi ti chelap umba ke mua hari ti mambam sereta ujan ti semina beberis ba luar dia. Rosi Dani duduk lalu ngeliat. Malik iya ke sepiak meda Bertrand agi jenak tinduk. Udah berasai regas, Rosi lalu malik ngagai kuan jari ka meda jam. Pengudah meda jam, Rosi angkat lalu empunga semua ba bilik mandi. Tembu beberus ngelai, Rosi pansut ari bilik mandi lalu muka cheremin bilik ngambika angin tama. Rosi nurun ke baruh sepengudah muka cheremin bilik. Datai ba baruh, iya lalu nuju bilik dapur. Tembu Rosi bepanduk ke lauk sereta ngeluai kupi, iya pulai ke bilik seduai iya baru. Digerak iya Bertrand ti agi jenak tinduk laban Bertrand selalu dani pukul enam. Dani agi umbas tinduk mandi nguai ke makai pagi, ku Rosie lembut bejaku. Emm au, saut Bertrand ti agi lembau, sepiak jari iya ngusuk mata, sepiak jari iya agi nutup mulut ti diatu nguap. Pengudah Bertrand tama ke bilik mandi, Rosie lalu ngadu peninduk seduai iya melaki bini. Nurun dulu aku sayau, Bertrand bejaku lalu nyium kuyuk bini iya ti benung nyikap mija iya ke diatu. Jimat belubah nyaga mata nyaga ati, pekat Rosie lalu meri tuchum. Rosie pen keluar dulu masuk ke setukin dititihka masuk ke kasut. Udah nya, iya berumban tama ke kerita beguai amai pejalai iya. Rosie ti tembu bebasuk pinggai lalu pulai ke bilik seduai iya. Hari enam, selalu iya seduai iya Danila sigi bisi bejalai. Dianti iya Danila telefon tauka whatsapp ari sehari kemari nadai ga siku nya udah nyapa iya ba telefon. Ngenang kediri enggai nadai ngawa. Rosie angkat lalu nyapu bilik besai sentara nganti indai Juntai ti sigi kereja meresi rumah seduai iya melaki bini. Endai, lapa ga nuan ke nyau besapu endu, tu aku udah datai, pia ku indai Juntai selalat bejaku enggai ke dibuai kereja. Dini agi iya bulih pengawa ulih datai peneka ati lalu pulai penembu iya ngereja. Nadai pengawa aku nya aku besapu sentara ke nganti nuan datai. Udah tembu disapu bilik besai enggau bilik tua Bertrand tadi ibu, saut Rosie. Ibu, ka nuan enggau aku? Ku Rosie bejaku baru kedua kali. Sekali tu deka ngemai indai Juntai. Kini ke endu, saut indai Juntai ga. Nyau lejau aku meda rumah seminggu-minggu tu. Rumah tu pen beresi aja peda aku. Ka bejalai enggai ga kediri. Kira aku ke ngemai nuan bejalai ke pasar bebeli ke barang pakai lalu meli gari selambar dua meh, padah Rusi. Pia, au nadai salah, kemaya deh endu? tanya indai Juntai. Nganti aku udah mandai, empai mandai aku tadi, hehe, ku Rusi enggau malu-malu laban madah kediri ti apin mandai. Indai Juntai semina ngangguk kepala. Tembu Rusi mandi sereta begari, iya lalu nunga cheremin alai betinjau. Lama iya ninjau diri ba cheremin. Utai tegu iya ga mua iya, utai tuchum ga iya. Bajik ga aku, dini pengurang aku? Rusi bejaku kediri sambil nginchu mulut iya. Tembu iya nganta, baru iya nurun ke baruh enggai ke bangat ngelayan ati diri nalih nyu sinu. Udah endu? Tanya Indai Juntai pengudah Rosie udah datai ba mua mata iya. Udah ibu, kati gaya bajik aku? Tanya Rosie ba Indai Juntai. Indai Juntai lalu ketawa mit. Bajik endu, saut Indai Juntai mega enggau ketawa mit. Mupuk meh seduai iya ti deka bejalai raun ke pasar besai. Datai ba mall alai bebelanja, Rosie lalu nuju ke kerita ngagai baruh tanah endur ngetu ke kerita. Seduai iya indai Juntai lalu tama ngagai salon dibai Rosie sepenama seduai iya ngagai mall nya. Aku ka buk aku diluruska tang sebedau nya tuchi dulu. Rosie begerah ngagai indu ti gawa ba salon nya. Au, indu ke gawa ba salon nya nyaut seleka. Ibu enda ngadu ke buk? Tanya indu ti gawa ba dia ke siku da agi. Bedau sempat indai Juntai nyaut, Rosie udah dulu nyelepak. Tau chuk beri churak chelum, berupai udah uban ibu. Pia ku Rosi. Nadai mai kerepai aku tadi endu enda ibuh meh aku ngulu ke nuan aja, pia ku Indai Juntai. Aku maya ribu anang berasai enda nyamai enggau aku, saut Rosi sambil senyum ngagai Indai Juntai nengah cheremin besai ba salon. Enda nyamai aku. Gaji aku udah chukup mayuh diberi nuan enti orang bukai. Enda nyampau nya gaji ulih aku laba aku kereja aku ga nyamai, ku Indai Juntai nulak. Anang munyi nya ibu, lagi aku lalu ngasuh bala nganta ke nuan gerinti bajik hihihi, ku Rosi. Au meh, au meh endo, Indai Juntai ujung iya alah laban iya nemu udah ulih Rosi. Indu salun ke nya Indai Juntai tadi lalu ngiring pejalai iya ngagai bangku ba endur salun nya. Indai Juntai duduk jenuh nganti bala ke tembu ngechuk buk iya. Sekilas, malik ga Indai Juntai ngagai Rosi nengah cheremin. Anang muai aku, uchu. Buji indai nuan enda ngibun nuan ari ada, agi ga ngenggaika nuan ada ba dunya. Nasib meh nuan baruh ati taja pengidup nuan udah menyana. Diatu, indai nuan udah nadai ketegal lantak kerita. Baka ni aku deka becherita? Ku Indai Juntai ba dalam ati iya sambil nyeling Rosi belalai. Bisi setitik ai mata naya ari mata tuai Indai Juntai. Jam ba kuan jari enda berasai udah ngilih pukul 11 tengah hari. Perut ngumba nyau ngangau ngasuh makai. Malik Rosi ngagai indai Juntai ti nganti buk iya ke tembu. Tinggal nganti masuk buk iya aja. Makai dulu tua, ku Rosi bejaku ngachau indai Juntai ti agi jauh temenung. Ah, nama nya? Ni iya? Saut indai Juntai ngapa. Makai tua ku aku, ku Rosi baru sambil tuchu meda indai Juntai ti enda sedanah. Nya temenung aku tadai uchu. Eh, salah endu, ku indai Juntai. Seduai iya indai Juntai pansut ari salun lalu nurun ngagai lantai baruh. Rosi mansing ngagai kaunter lalu ngudarka seduai iya pemakai. Enda kala aku makai ba utai ti baka tu endu, ku Indai Juntai madahka diri iya ngagai Rosi. Ngambika kala ga ibu, saut Rosi sereta tuchum. Ari jauh, Indai Juntai meda Bertrand bepayuk enggau indu bukai. Bendar, Indai Juntai ngusuk mata iya enggaika salah orang tang agi ga Bertrand ti dipeda mata iya nya. Endai, laki endu metu, ku Indai Juntai ke ba dalam ati. Lapa, ibu? Tanya Rosi, meda Indai Juntai bendar ngusuk sereta ngemelutka mata lalu malik ngagai belakang Rosi. Nyin, sambil nunjuk, Indai Juntai bejaku. Tang maya Rosi malik ke belakang, Bertrand enggau Sheila udah mutarka diri pulai ngagai opis. Nyin nama, nadai meda utai aku ibu. Nadai, nadai, saut indai Juntai ga enggai madah enda alah ga dikumbai selibuh. Pemakai pen datai pengudah nya. Enda ga Rosi nanya agi laban perut iya ti sigi udah enda alah tat ari tadi. Sema ke jaku, sehari manah seduai iya udah bejalai tang Rosi enda ngira nya laban ba iya pemajik nya patut dijaga kena nguntik laki diri empu. Bertrand enggau Sheila baru aja datai ba opis. Mayuh meh mata meda seduai iya ke bepegai-pegai jari. Tang, sida enda peduli lalu ngaga diri enda meda. Bisi meh kedua nya becherita lalu ngutuk Bertrand ti ngayahka indu mentas baka bini iya Rosie. Geisha lalu tama ke bilik opis Bertrand sepemansut Sheila ari bilik opis iya. Tama ke dalam, Geisha lalu meda Bertrand enggau mata ti tajam. Ati iya geram. Nama kebuah? Laban indu nya nuan mutuska aku pia, sangka aku bangat tak bajik ni. Pemesai suara Geisha ulih didinga ba luar dia. Nyadi agi meh randau bala ti kiruhka pengidup orang. Sha, aku enggai belaya enggau nuan au. Udah putus, Putus meh nama deh, ukai nya aku siko lelaki ba dunya tu deh. Saut Bertrand geh diri asai ke diperebut orang indu. Nama? Nibuh bangat isin pen bejaku iya meh ingat nuan aja lelaki, salah pia. Agi pen aku diatu benung ngandung ke anak nuan, nya alai aku enggai dileka ke nuan pia aja. Geisha sengaja ngemesaika suara iya minta didinga Sheila. Ninga Gesha ti ngaku diri ngandung, Sheila tama baru ke bilik opis Bertrand lalu minta penerang. Nama semua tu? Nuan madah, nuan nadai udah kaul enggau iya agi. Baka ni iya tau bisi ke anak nuan deh? Tanya Sheila ba luar opis dia. Perang besai meh nya lagi chi tau baka ni seduai iya enda nemu Tuan Bertrand nya udah bisi bini. Kasih, ku Bonnie, siku lelaki ti udu selibuh baka orang indu ba dalam opis sida. Anang ragak nuan undan, aku enggai bai nuan kena anu. Dinga aja neh. Lemai lagi ka, pegila ka, lusa ka, baru bungai aku begusip au, saut Sachi, siku indu gemuk ti kuat mega begusip ba dalam opis nya. Tang sehari tu tadi, angin iya enda tentu manah. Nya alai, iya enggai dibai Buni tauka sapa-sapa berandau. Eh nuan tu, enggai enda manah angin ga maya tu. Ku Buni, Sachi enda nyaut Buni tai nyaut ngena chara ngelintu ba bilik opis Bertrand. Anang inggar seduai, aram enggau aku. Bertrand lalu narit jari seduai iya sereta lalu pansut ari opis nya nuju ngagai penyangkai kerita ba luar opis dia. Peda nyin deh, kini seduai nya dibai Tuan Bertrand maya jam kereja tu. Buni majik ke enggau Mai Sachi berandau ke drama ba depan mata ti enda nyalih baka drama TV3. Eh kiruh. Sachi nyaut lalu ngelintu. Eh nuan tu. Enda lama agi pelaba aku nadai mata laban udung ngelintu ke orang. Udah nya ngemelut ke leka mata nyau ka pansut leka mata. Fuuh. Buta baru nuan nemu. Ku Boni bejaku enggau jari-jari iya lalu neruska pengawa iya. Iya ga bos, ni ku iya meh, nuan nya ke kiruh. Hashtag selibuh, ku Sachi lalu ngemilut ke Boni ti nyau deka enda liat ati meda Sachi ke enda kiruh bai begusik sehari nya. Kaki Sheila enggau Gesha bela semadi disingkang. Bertrand lalu nama ke seduai iya dua-dua ngagai dalam kerita ba mua ari belakang. Udah nya, iya tama ngagai alai deriba lalu mechut enggau lachu. Kini bai nuan ne? Tanya Sheila sepengudah lama ba dalam kerita ti dibai Bertrand. Nama seduai patut belaya? Enda ibuh belaya pen, lagi aku ngajar seduai chara bekunsi, ku Bertrand nyaut enggau pemikir ti jai. Datai ba rumah ti dibeli iya ke dikena iya ngereja pengawa jai, iya pansut lalu muka pagar. Pengudah nama ke kerita, iya pansut baru lalu nutut pagar. Sheila enggau Gesha ti agi mengap-mengap nganti ba dalam kerita diasuh Bertrand pansut enggau kasar. Sheila enggau Gesha pen nurut lalu nitihka Bertrand ari belakang. Tama ke dalam, pintu lalu dikunchi Bertrand enggai ke bisi orang datai. Nama pengawa ditu deh? tanya Sheila enggau Gesha seretai pengudah sida tiga iya tama. Nai, tadi aku udah madahka seduai, aku ka ngajar seduai ngambi badu berebut. Diatu badu berebut au aku ngajar seduai chara bekunsi. Sebut Bertrand nadai pemalu. Sheila enggau Gesha bela merening pangan diri. Udah nya Bertrand lalu muka kanchin baju iya. Aram kitai tiga main siku-siku ku Bertrand baru. Bertrand udah gila, iya udah buta enda tepeda ke dosa ti udah digaga iya. Sheila enggau Gesha ka ga dibai Bertrand beli, sida tiga iya pen lalu beleman enggau pangan diri. Tembu makai, Rosie ngemai indai Juntai tama ke salon baru laban buk seduai iya pen apin tembu. Indai Juntai nitih aja enggau nadai bantah. Urung pukul tiga lemai baru buk enggi Rosie tembu dilurus. Pia mega buk indai Juntai udah tembu dichuk lalu dikantaka sida dia mua. Kini agi neh, ku Rosie berunding nanya diri empu pengudah bebayar. Agi bejalai tua pia endu? Tanya indai Juntai ti ninga jaku Rosie. Agi ibu, kira ke ka meli gari kena nyambut hari pengingat aku enggau laki aku, saut Rosie. Pia endu? Tanya indai Juntai. Ari tua laki aku udah jadi kelima taun ibu, ku Rosie. Au, saut indai Juntai seleka. Ba dalam ati din, indai Juntai bejaku bekenang. Kada laki nuan ingat deh endu, pia ku jaku indai Juntai ba dalam ati. Tama ke kedai gari, seduai iya lalu milih siti-siti gari diuji. Disema pengudah nya baru Rosi ngiga gari lelaki lalu meli selambar ka diberi iya ngagai Bertrand maya hari pengingat seduai iya enda lama da agi. Ngambi selambar dua gari mih ibu anang malu pia ku Rosi. Indai Juntai ukai enggai nulak tang lagi nyau bendar ga Rosi ngansek pama iya enggai. Endu. Nama ibu? Udah tu, enda ibuh ngangauka aku ibu au. Endai, baka ni ke aku ngangauka nuan deh? Tanya Rosi iran. Kangauka indai au. Aku tu udah tuai, sigi tau ke ini nuan, ku indai Juntai. Au meh. Ini, ku Rosi, lama endur iya ka nyebut jaku ini laban enda kala ngangauka sapa-sapa ngena nama kangau ini ke ngelama tu. Tembu bebelanja gari, Rosi meli mimit barang dapur lalu seduai pen mulai kediri ke rumah. Nyangka tu aku ngeleka ke tusun ketiga. Terima kasih ngagai kita ti udah seruran ninga ari tusun iya keterubah. Mupuk dulu aku betemu baru kitai ba tusun iya keempat.